Hi na hih sipuai tawh kisai ka thangah mahmah kua om hiam cih leh Tedim a mihau Thang Sing maw. Kei a dia ka pu, ka pu Sing hi na, ka nu tawh amau, ka nute tawh amau unau ci ni. In 2018 kum a September kha kim khawng hi inteh, ya Sia Suan Ta Yangon a Pasian nasem khat tawh BAG ah amah hun zang ding hi na, ken va zui. Tua leh hun zat khit ciangin ka ciah ni ding zingsang uh nipi khuavak ni na, ya ka pu Sing in niangtui hong nekpih na. Amah pen a tunga hih Pasian nasem dinga ka kipiak pen hong thapia khol lo khat ahi ve. Aman na, kumpi na khong sem le cin ci khat hong thapia zaw khat hi na. Ahi hang tua ni zingsang in ah ama tung pan ka lamen ngam lo, teci panna lianpi aman hong gen mawk ahi ve. Ka gen kawm, hong gen kawm kawm a ko la ka khitui luang, ka khitui lam. Amah zong khitui lam e, amah zong thangah. Bang thu ngen hiam cih leh aman, Sang Bawi aw, Pasian na na sep sawm suak takpi leh Pasian aw za masa sawm phot in ci. Pasian aw zak masak sawm phot in ci. Ka cih ciang Pasian in bang sem ding a hong deih cih, ti ciahciah na theih leh daupai ding hi teh. Pasian in nang hangin Pasian minthang ding hi. Tua na hih kei leh gim lel ding hi teh. Tua ahih manin ah kong deihsak pen in aman bang ci hiam cih leh Pasian aw zak sawm photphot in, Pasian i deihna theih sawm photphot in hong ci ngeungau hi ve. Ken zong a tua bel i zakzak i theihtheih sa ciah, aw, hi mah ei, Pu Sing lungdam ei, ci na. Ahi hang ama tangthu hong gen ciangah hong thih mahmah hi ve. Bang hiam cih leh aman, amah zong hih bangah hong hauh ma pen lem senpi hau dekdek, senpi ngei lo ci mai ni. Tua ciangah aman, amah zong a thupi mahmah khat ah thu ngen den ci, mah zingsang sim thu ngen. Thu a ngetnget le khatvei in ah a ciankong mahmah le tak Pasian hopih in ah sai phuan in ci khat. Sai bawl in mate. Kong song sai hih tua Tedim a pha ngei ten thei ding. Sai bawl in ci khat. Pasian aw za ahih ciangah amah zong tom gen to leng a yin ni ding nei lo. A neih loh kawmkawm a guai, Pasian aw zate maw, Pasian in sik hi ei, Pasian in sem in hong ci dang sik ding hi ei. Abraham zong Pasian in biakpiakna hong pia in ci-in ah, a biakpiakna a tu ding om nai lo napi in sam in ah, ahi hang Pasian in sik hi ei guai. Ka Pu Sing zong bang ci hiam cih leh, sai bawl in kipan ding hi ta, a yin ni nei lo. Ahi hang Pasian in a sawl hi mawk ahih ciang Pasian in bang a lam hong hiam cih leh, ya ka khuapite uh ka pate hong mai hi, Pa Kap maw, Pa Kap le ya mi nih maw, mi nih in ah bang ci hiam cih leh, sumvom pawlkhat nei in ah, tuate ka Pu Sing kiang Tedim ah muang lua ciah a hap in ah, nang hong hih, nang kiang koih nung in ah, nang na hih theih bangin hong metsak in, ahih kei leh hong koih a hap hi mai. Na zat nop bang zangin a hap hi mai. Amau zat nading thei lo ahih ciah, a sipuai ding idea nei pak lo ahih ciah a hap. Tua leh ka Pu Sing zong pai in ah Yangon tuaksuk ci. Yangon tuaksuk, Yangon tuaksuk ciah a lak ding dan thei lo. Ahi hang thu ngen ngen in ah Pasian in bang idea pia hiam leh sui ua sat pia mate. Tua la in ah Tedim ah ciah ton zuak in ah tua pan hong khang toto in ah tun hi ciang mate. A hau i mipi, ei Zomi sungah zong i angtanpih khat sui ua sat pia tawh, ka tel khelh kei leh sui ua sat pia tawh kipan Pasian idea piak hi mawk a ve, sai bawl in hi mawk a ciang a. Tun hau. Hau hi mawk a ve. Bang hang aman Pasian aw za, Pasian a sunga ama hauh nading lampi Pasian in a koihsak aman thei a ciang a. Tua mah David in zong bang ci hiam cih leh, ama Pasian in ama gualzawhna a koihsakna pen aman thei in ah Saul i a eng sese lo hi ei guai. Amen. Hi in ah, Pu Sing in a tawpna bang gen lai hiam cih leh, khatvei Zangkong ka tuak in ah meileng ka tuang ci. Meileng ka tuan leh, meileng tung pan a kipai hitan bu khawng hi a chui bung khawng pen, naupang hon khat in kituh in ah a zuak ding uh a maw, kituh in ah, tua bang kituh ciangin ah kuan ngah lo hiam cih leh, a thahat lo ten ngah lo ci. A ulian zaw deuh, a taihat zaw deuh ten ngah pahpah in ah, naupang khat pen a bung ngah ngei lo ci ve. Aman tua tuithawl bung a hawmte ngah kei leh, a zuak ding om kei leh, a nek ding om lo hi mawk. Yangon khua mizawngte cite zawng mahmah amau hi, take, cu caw yatkuat ci-in ah, inn a awnawna inn lampong hi te thu pong in ah a om. Zingsang a zon uh nitak ciang ne. Tua pen a nute na sawl hi mawk a ciah, hih naupang in ngah kei leh, a bung ngah kei leh, a nute a innkuan an ngawl ding cih ka lungsim ah na ka sa lua ci hi ve. Tua le Pu Sing in zong bang gen hiam cih leh, ken tua naupangpa ka sam ci, ka tuibung khat ka lei hi-in ah ka pia nuam ci maw, a zuak ding. Naupangpa ka sam in ah ka otsan kei ci. Tua le a naupangpa in tua a tuibung kei, ama sapna za lo e. A kipaite mi taitaina tai in ah, mi ngahngahna man zong ngah ding san tai in ah, ahi hang ama a pia nuam, meileng tung pan a tuibung pia nuam a, a sampa, a sampa za lo. Za lo. Pu Sing in bang ci hiam cih leh, ken tua naupangpa a taitai kul lo a, tua tuibung a pia ziau ding a ka sap pen, aman za lo mawk ahih ciang a tuibung ngah kha lo ci. Aman mi topna khempeuh ah zong aman a ngah kha ding san, ahi hang ama sa thahat zawte in na ngah pahpah ciang aman tuibung ngah kha lo. Ka aw za hi leh, ka sapna, tuibung pia nuam a ka sapna aw za hi leh, hih naupangpa in mite taitaina tai lo ding in ah, kei kiang hong pai in ah tua tuibung tawldam takin ngah thei ding hi ci. Tua hong gen ciang kei bang tampi tel in ah, tua ni bang ko Sia Suan Ta tawh, kei tawh ka Pu Sing tawh sanpiuh sai khat ahi in ah, le kawmkawm a khitui luang in ah, nai khat nai nih hun bei ziau e. Bang phawk ka hiam cih leh, khatvei ciang mi taitaina ei tai kha e. Mi nilan bangah ei zui kha e. Mi gualzawh dan a en eng khan zui kha e. Ahi hang i nung pan a thupha hong pia nuam a, i nung pan a eite tawldam tak hong pia nuam aw tawh hong samsam khat om a cih ahih lam en phawk kha lo. En phawk kha lo. Ei sa thahat zawte hau uh, ei sa thahat zawte cidam uh, ei sa thahat zawte nuamsa uh. Ahi hang ei i hat loh lam thei a, hehpihna tawh tuibung hong pia nuampa, hehpihna tawh tuni in ah i gualzawh ding lampi hong bawlsak nuampa aw en ngai lo. Amah hong piak talent-te en tokhia nuam kha lo. Tua ahih manin ah mi tampi in Pasian hih theihna kimu lo hi. Tua ahih manin ah ka kam hih ka kihona uh bang tawh khum ka hiam cih leh, aman Pasian aw zak sawm in. Na sungah Pasian hong koihsak talents pen theih sawm in. Pasian in nang bang tawh leitungah mi a ding thupha suak ding cih theih sawm in cih tawh thupha kipai in ah kikhen hi ung. Amah tun hau hi. Amah thupi hi. Bang hang? Aman Pasian aw za a, Pasian sepsak na man thei hi. Tua ahih manin ah khangnote, nu le pate, Pasian in i tate, i tute bang ding deih hiam? Ei bang ding deih hiam cih kan tel ding hi hang. Saul i galvan tawh gualzo ding a David Pasian a deih hi lo a, David pen ama i galvan Pasian piak, ama siamna tawh gualzo ding a Topa teel hi. Tua ahih manin ah Pasian vangliatna na muh nop leh Topa aw zak sawm inla, Topa nang bang hong pia, Topa na gualzo ding, Topa nang bang hong koihsak cih a kan kim ding Topa thupha hong pia ta hen.